Jesun mi 5000 avah uva thulem ven, Matthew bung 14 chang 14 apat 17, Mark bung 6 chang 36 ma pat 44 ven. Mi 5000 hi Enoch nga kipatna John Baptist chan hi kum 5000 avetsahna ahi. Changlhah phe nga hin Gospel bu nga ti chu Matthew, Mark, Luke, John chule Solchahte lekhabu hi aseina ahi. Nga ni hin lekhabu ni OT chule NT vetsahna ahitai. Mi 50 cheng atousah hin Pentecost nia aseijuite dinga alhagao ahin buhlhah peh ding chu aseina ahitai. Mi 100 cheng atousah hin AD 100 sunga kipana thupha hoisela achanlhah u chu aseina ahitai. Paipeh 12 alo dimu hi solchah 12 a kona chitin namtin huhhingna akisan diu chu avetsahna ahitai. Solchah bung 2 chang 38 na pat 40 ven. Anehmo u hin khonunga jong mitin kivahna dinga vetsahna ahi. Changlhah pheng sagi hin Pathen nambol avetsahna ahitai. Pathen in hetjing theina eipeh cheh tahen. Amen.